ходимо до імут. Чим от джекинмо пол? А мучи чай лалек, дароба ларон. Здравствуйте. Сегодня наша передача «Кто вы, юкагиры?» пришла в гости в мастерскую художнику, косторезу, скульптору Федору Ивановичу Маркову. И наш разговор сегодня будет о его детище, о его бюсте, посвященном Теке Адулоку Николаю Ивановичу Спиридонову, основоположнику юкагирской литературы, первому ученому из числа народов Севера. Проект Путата Нуни «Возвращение души», «Возрождение этнической памяти». Вот Олимбана бу беги юкагир народун бир самой культуратын, фольклорын, идягаджарский вид теккодулок Николай Иванович Спиридонов теккодулок был рын юбилейное мероприятие был бы там. Ол мероприятияларга было на бу беги кинене кадакнан үйтэтэ үйтэтэ тухунан кепсети болбута круглый стол болбута онна иди вопростары кепсепиппит онна было на бегиха кем Лариса Ильясовна Кулаковская кыттынал бута онна бир наа чей идеяны эппите кини было на бу туах Болгарияга близко коракка музей письменности ден бар, онно бу теккодулок памятник туруруха шептен. Ол идеята болана кинеха келбите ден болана кине бияха чуй батек өйдетен бербите, кепсен бербите. Кинлер болана иллера хыл Кулаковской, Алексей Елисеевич Кулаковской ганан эме хонно иди близко коракка туах памятник турур бутырете, бюст турур бутырете. Онна хаддянар бу, кепсетенлер бу, крамуктактан эме кемере память тугун та тогда кемере эме памятник туруруха шепте ден. Тохтаптыра, он инегадан болана бу Александр Николай Журков, бүкөтөр сүбелехан барандар бу, однозначно бу Крымктатын Россия дүнен теккодулок болун шептен. Инегадан болана бу беге проект бутыр килдеремит, бу үйететтер күктен кене атын үйететтер туғынан кинене атын үйететтер сырдатар тұттан кинене бу бүй соңырорга жабу Федор Иванович Марков кытары сүбелехен кепсетен кинеха бу заказ оңуран бербиппит. Онын болана чопо колорун бу бейге проект бүткен бу текке дулу керет туга болбатак ананын бутере болбатак бейге юкагир народун эме бу фольклорун культуратын идягыдер жоннор буклеттерин оңорбуппут бу проект ихинен. Онын болан бу проект бут биене министерство внешним связям и делам народов проект туга граните онно түбеннерен бите бу нашой дюкто бу Федор Ивановичка Акастан оттордут эти бюгы. Федор Иванович, когда к вам обратились вот с этой идеей, как будете над ним работать, вот какая была идея этого бюста вообще? Маннолох Белемухох, если не кажется, видим, то я так худях сохочу, наха он ну кем был батага, когда с кем дегенен творческий толкуйдан, бэн, эскочин тубин битэбер савар, он идея будет не килеревин дир боллаха, эти наха дэвэндук толкуйдан оксуват проект, бирит тюнен, икесу тюнен, интересный даган, туак гаан даан санаанды көрбэкка хайджибут, бу котугун ороднас, ка үлелян, Олох токуйда макка хайдер кеммер ити туахтавыта онны би буйгарин көвен ол тухнан олох то искусствуа тухнан умнулуу кеммер наа шөйдік келер биде миген түрген маайдык бу туаққа. Оны Рейсе Риясовна Кулаковская ти бәйтін опытнан бастыкы Кулаковская оңылуу болан кинеяқати барата оңылуу токуйдамы тәддәттен хайдара белем Хидивит абит, он эпитер сохуя дестивит, он бирит тюнен, когда бевер эрели молох шутен
устук тоа хакирем едем дуриам мен виретне јука гидар тоактара, олоктара, кошти ахта вонна сунинен јука гир бу едер кисите репресија ке ми арбусте ве кие барбута хидна хумал тола оттан вонна кие кадере кое на варанда туран влелија ходук тоа ерутере ми вискан таквуттара ети тугар мијака бу манка булана на хедивата тухпар олох халланта тиспитетин курдук эмиске дагана вонна баратын турганник токуй дурга турганник койду эри ту ылынарга ту устуктар вескетерете оно ол диева котта кайдара кассаго ханам тирен вонна бу котугуга дигинен уркаттан бем кыра-кыралан ти коту темелерге үлелиевин диви ханыбын окынан барын барыты кылгыш өлгере хыжыбыдебипин аны бем пиркыланик боламын бу карамайдар туактарыра ол таваттан хагалан итологон тирихиргивин этим онна кинне жонугар хергетигер олохтааны болхомту урбакка хыжан түбэхэммин олонно густуктар да деп тоны тем боле аны эдергер барбыки туга билеги кудуг элбах деле хаскыта хуата рикки кигус хатыска нүе онна агая эти хуриулар нүе оны тем турги уна ханым турги нолого диен кепся хури кини хуруттан колор ки тренер онна ол эпет нэ колор устугурун тахар өрттедэте итинне бу маны кие хайда ходдөрөн себи бу маны кие хайда ки сыхан нахан онна итинне да минус культур бо батак болам мен итинне ыр катыр атым ыр каптым бастан окынан баран хайдара бэте кемел стеди ханды бу кайдан бастыгыттан портретин көрөк бүттен кинекке портретин атан каскатын көрбүтүм кагаттартан этерге ту хурналартан олонно бир бергеде оголор коюп аттакта эдерки месүнө онна бир эле апеле оголор үрөнө хайген институтка атан үрөкө Санкт-Петербургга ол үрөкө тиген онно хаалокко тиксибит үгөгир танна сименен оголор туга бу котугу тугула бербет курдугеде буги котуу биттен диен хана кирбеде тонтон мана хубанын орон көрөн барам мына э бу олох таа хавах ки кыева мына тем бу ол бем партия кол ханел бахтулла ва так опус вак булларым нигенам мен итинне батырлам мен де бу национальный костюмга национальный таа сабы тохтурга тохтуу канада биттиэммин каянды келери канада биттиэммин итинтен ордук ололлубутум уанна ону да тухамыппыт мяны акбар билигин саамы сөп каянсканы тутуспу дебип биттиэн муну то Вячеслав Иванович бэте да сүбелиринен муну караанаттат бу кинени көрдөрөн муну кутугун уруднастар олохторун кепсээн мияка ало хатын салгыны келербиде ите халгыннар көнүр халгын болбатактар колур кияка бээте туспу борхи көддөрөрте нинекенен кепсире онда чуэйте кине кепсире ол киндер олохторун киндер миле бухыларын тахаларын дары кине кепсайта аны көстөн келер күндүктөр этилерет ону колур кыратык мандык оюлуу хатыр кияка бэйэт ойгуланан тақсан көмөлөхөн келле дийханы бун унаттан туах манды бир ол одно курсникпун көмөлөхөндөрөн бастан сагалаабытым антак баран кинемасческую көрүлелен көрбүдүм кынан баран кыын тымны баран күнайы баран келер үйли хатаабытым нанда табыллыбата улааннык онтон келемми манда лучше мастерской бахыласырге аны мастерское тымны баая негенен механ акбар ити айыл кабыт бэте дааны көмөлөстө дийханыбын тымныбыт
ванна бүгэри даны хөмөлөстө диханы бүт бириттүнэн олуллан түргэнэ толкуй дурга түргэнэ үлэрирге ити темин туатэскөтнэн түргэнэ тагаста диэн бэм толкуй дуун хэп ванна партерета даны докторга Вячеслав Иванович Капсиринен ылыннарылах байды капсаев болан ититтүгер мехаулаханнык кини туа капсана тухалата хаптым. Оно яғаулах мақтанауын эгатигар, сүйенгатигар, капсангатигар, онна бүкену бобар харылыгатигар ити туақтар улахан күскеме онна олық болулар деммен. Отын кини били элбага таларын суох онан туох барына көрөнгөн оорго онна тугунан тон каскете чуга хата хатан ол токуй дурга туох тие кап итинне ордук бу эгисеген чугас болан мяха ордук табылына диеммин эдебин эптэ динне отон Николай Курилова кеттер укаттан бешеретим окна мара кинлер ол таңастарын көре кете хайдер биле берге хайти нере өйдүүн онда атал дойдутур андырыш кина барда хайжамын онны эл бахты ол кинлер кетал тыспатам эннегенен туох бүкенне кире күндерге те олох туохтук тагысты ден оны түбүрө аттарга барын үлэлэбитим эмия биритнен көмөлөк тоя такка кимди атын кийиттен көмө көрдөбөккүн атын кии төбөтө буккуспат онун ишөй күндүк эпте бириттинен олок манда тугуз тебиппинен уанда тики киниени кырытык акбуппунан уанда ите катыскалар бүнөр көрөрбүнен кууаны хоктук табылыне диханыбын уанда кайдаре котуларга коту норотторга сүгүрүү кинлер калкала олокторун дүү хатаахын уанна кинлер ая хатаахын мияка мия бир солун туок олок урудун орун көрөлү картыналарым болла деп буманды көнөрү кыргызшүүлөр оорхо жибики яка портрет биритинен наха тирехине аны туран кинига үчалы барыянын ол Кыратык библиотекаттан уласамын иде барбыдым. Онтугабын бүр аттарыма акпыттыры, оны нахан тирехиргиятилер, бейвер дары кепсия курдуктар. Кинлер бұ олоққа, бұ олоқ бұтын тымны бұтын ең білер курдук. Ондың ең тирехиргиятилер, онына туақ тек қағап. Білі ұскулттар ең боланлар, кинлер еме олоқ атынлық туақтулар. Каскатын көрөн барандар этен ол каскатты көрөлөр болду деген. Көрөн барандар буманны кебит индиян сүбөлөндөр инди сүбөлөр эми хамия практически өтүнөн улукту халак сүбөлөр. Муну ол аяк конук катын манда биле эрчилдип болом плюс эңер чилдип эми чугай бир үтүнөн антак дийем мен балтырар күн курдук коңур бутум хамы үлөдүн. Онтон кенекенар Кырдык көннөрө хүн кашыстыулаахын биле характерин бере хатаахын ңөлүлөбүтүм иннекинен анонду кимиде кетте хүбелешпеккин бүрөттө бүрөттү хүбелиак курдуктар онна олок атын туактаактар мие көрүүлөр эстиилер хап иннекинен бу бээн жоңгун бере хатыгырын де бээр шүктер иллекеллаана кандыда калбаннаабакка ылынаргар тиян онны кылынан лынан ити туактаан сагышты диханыбын. Как вам удалось сосредоточение югогирской культуры? Уруккаттан ол колялын товарыстатып боломын, онда ол Андрюшкина бетие бара хиддян, текотуларга хиддян хин көрдөм дие. Окунума онну оду барта калбы дебит. Онна келин мандык ханаан келлекхина кыратык көннөн келер эбит хин хэп.
он не билен хашвиди капсетелявитен, он на картиналар ити корбипит автор Жукова. Иди книге балачету халата, то это такха, иди на хаме этне грепической ту хеп бадриана оюлан нагади. Он кеннике иди деталлере бивер боллагана Йоханссон Урухуйдара, Йоханссон эти капсявит капсянеринин лыннакка итинне киесе үлелен себеби тепте. Итине даже лыннакка үшвей памятник тоңорохтарын сеп курдук хепте. Аны олаттар хөбелиллер мантан каянда памятник тоңорун дийендер хепте. Бу кодугун ороднас вонна эдде барбыт вакт икеген кимде атында турасыр вонна салкыр туактар Тухто хуахтар диен, оне каяндан паметинекка турорус тевиттер хабт. Оне билиен бу барата качибус суғатай дане ди хабт. Итине дегинен народ бухитинен бу дойдутугар то орта халмаду, аллара халмаду, юя халма хабт. Каяндане фигура иттаги нех бу Бәйтін таңын сабын кәйтәді тұрар. Оны туақ құндық мәңіне әқпар өші күйінде мейреқі өбі бізі дейдіне әпті. Оны ол біле хывасбұт олым баллағына туақ дейір. Наған тірехіне композиция тақсия біттенде мәнеян туаққа мұзқа доңыр дейір, туаққа доңыр дейір, маска доңыр дейір. Оны қас бұлық Онан туақ дейханы бүн. Бүйреттінен кейі олақ атын өттінен маңды дірінген әдаққа кені обырға өсі көйді арылығы дедеем мен. Оны, мен білігінде бұ маңды ғынгенер ханы бүн. Бұ оңыр бұт партиреттен, хетінтен өсі бұ білігін ұлар елігіне туақына. Үшвей қача бұ маңды тұрар пол бүйіс кіне әпті. Кіне оңыр оқы өбі бет әпті. Бүйені білген маңды кереді әпті. Хетінде дәне кем кереді көстер, ол кінен баран. Дегінен, үзі толары фигуры біте болар. Өсі өттанара, әбетар қанихарданан, егіннен, әлімен юртты егінті ұраға туғын еңкелер дақтарына. Оны күште ұскультура болан таққан сәбебет. Оны кейі қыбысты бақ көл әлгер материалы. Халқыны сөп дейханы бұнапты. Оны ті білген бәй әтер екенің тері төбен, тоя таққа. Итіндік туы қолы бұр, туақ үше ұскультадыр үмсігіралар әбес әпті. Оты ті жандар бұр әттерге дұң оттыры қойап, оқынан баран кенлер хем бір қарақтырын атын қынықтыр әпті. Оның қарақтыры маңды білер кейі қолы бұр. Әйіттен бәйтетті тақыбыт ұскулттар оңырыр болдыр, өпсатының оңыр өтепті. Расскажите идею про пиктографическое письмо. Итіні бастығы идеяны кенігеттен көрбітім. Онтан оны бұйыл құдорниктар, справашниктар тақыбыта. Саңа справашник. Ол кеніге итіні үлілеуіт сарданы дейін Бұ театрген білін әдейілі хидер, онтан балты ол Сарданы Ибонова дейін күз адақа жөйді кейті Рашипроп қалан, әйті әтігі альбомға келер бе қоды қонек. Әйті рухи баллағына күнжік үкәгір сұруға бешіге кейі маңдық Йоханссон жөйді ақтағына жөйді біліқ қаты адақа тұхалақ болуын сөйбі тәпті. Кенлерге түннеті айылқа хүйгелері, бұлтыр хүйдері қайдақ суолларын, ештерін бұлан қаяннан хүйгеллері аны тұран тұғыт аннан хамыстан хүйгеллері айынлары жүхрүкі көштері ғай әбетепті. Иті ұрухүйдерге, тұс ұрухүйдерге. Иті бұта қай ұрухүйдерін өсі өреті еқі әбетті. Мәңі әқпар, иті жүдде үші Болгарияда барын тұрдағына, еті интерехергеті яға әпті, хем бір. Еліне сөй көйен, еті кәндегі қысамын қайдары мәні хоғыстады талауытым.
күгін төбесі негенін. Оны дейінен олақ чығасқын орыққа өбі тәпті. Оны білген әйге үшвейдік тұрарсаңыз, Нұрот бұғытынан дойдудығар ол зіранқаға. Білген зіранқа наға сайды бат болы бұғылақ перспективе. Оны зіранқаға мәхан әқпар оңғылдан тұран да қаллағына қуаны оқ бұл өте әпті. Бөлік та тұтылды өте, бәйті хамы тошқа бұл өте опорнай тошқа әпті. Оны үті бөлік әстебәтін тұғы бар, Нұрот бәйті оғытын еті әті. Оғыларын білген тұлғы өскө, үйкөгінді тұлғы, оны таңыстыра, аптыра, таңнар болан керен бар яқтыра өсі әпті. Оның үті барытын өттұғал ақтуақ материал үтінді көхінді әпті. Оны сағаланнар әбіллағы. Оның ол білген тіп, оны оба материалын, әме ұрғындан бұл материалын көрді құтына әйеқәме олық атынды құқтуға. Оның ол бір үкі кейі көріпті өсі күрі, оның нәхіленіне көріпті. Оның үшчә түйінен тақиқтырынады. Оның қыжағастар білген тұлларын өстерін терден бар қыжағастар әтен түйінен өсі өндеті үйлетіні тақтырынады. Оның әже үйті барда түйінен кәліе, тілден кәліе, қатыланан, оңғылан, мәхін әқпар үйтінде наға шөй тұқтар төрбеттер өскәтілер қағаланына. Оның әйгеде тұрысы бұт тұқытын, хитері тұрысын, күйін құтын. Оның дәрсі бұл үйтшәттер құлы бұр үйкейіндер күрілаптардан олық үлілі әбәкі әйделдер әптәтінне. Құлы бұр ол кәпсәнері бар, қырды құрықтары бар, науышны үлілері бар. Құрылуды кейінігіне, өтемән кейінеті кәпсәне бар. Хетін ұлы құраннар, үтін ұрғыты ұлы ұшы күске. Аны бары түнен күсті ақты қайды бұд насия бітті тәпті, үкігір насия тәпті. Оны өйдетін жонғы шергаға өсі дірінің еңерін қалдары қытын сәп. Оны Вячеслав Иванович кәде білген, сұры өттін өсі көйдік күйінден барыңын, үтіні күйінденген. Үті күрілаптар кеннері салқан. Үті сағала бұққыт, мәңін әқпар наға шөй. Туақ бұғат болар. Оны білген әйеқа мәңін әқпар дақасты бұл бар. Маның үйкізгі ғонтыр оқы әп, қатшыны көреймен, қатшы көсті әмбір, әмбір ол туға нұруат бәйтін күйі жайы. Оны үті нұруат, күштіг нұруат. Олы хинті бәрін мәккә, бұл насияда бұғытынан бәйтін сақырның айдан деп білген үйге-хайгер туақтыра олақ тақсы әдейханы бұл. Оны әте, үйоқынса кейінен олақ материал, үтішчі қылымын әлбәқ материалы де дірінгетен, үйеретен баран әхе бұл біліңі үтілінен, біліңі туғынан өйде бүлінен нұрок күтвет еттақытына нұрот бәйті халалылан баран әхе. Андай дуғаттан үйте сабытиялар болу тұралар, олығын бұғанаттан білін күйдер бітер әдейе біт. Қолан көрдіққа, отан тұғаты аны күхін, аны күхін, хем бір мерсетер үйден оны дұрырық бұттен әрене біт. Сәңі серемония. Да, оны бары бұттер отта біге делегация үйде барық бұттен бағыра бұт. Так нелем найтан оған самбылын, мантан кене бәді тұрда аймақтары балылар. Ол үйте Светлана Капалина да болуын, кене Правнову да болуын, Москваға олар білгенде. Ол білген Ирина Дускулова, үйте творческой жоннар, үйтілері барыларын қомуян, үйтже баран, ондан аға жөй передача тұрда. Мы были в гостях у нашего скульптора Федора Ивановича Маркова. В нашей беседе принимала участие Валентина Семеновна Акимова, председатель благотворительного фонда «Возрождение юкагиров» Ярхадана, Илисимет Малиин.